Tuh. Wis. Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of Ragu saya. Antara kepiting ini kayaknya. Ini udah mulai kepiting kayaknya. Dapat satu. Masih makan. Itu mau. Tuh. Wis. Dapat. Landscape dong. Hah? Nih. Nih kita dapat lembat satu. Baru dapat lembatnya satu nih. Oke. Mantap. Mantap kakak. Lembat. Oke. Ini kita dapat lembat nih ya. Lele akar. Oh. Mantap. Duh, nggak bawa ininya ya. Masukin asoy aja. Bocor. Itu tuh ambil haren dong. Ya. Sini. Oh. Dapat satu. Sebenarnya kalau bawa ininya teman-teman bisa diternak nih. Kalau kita bawa ligen aja tadi atau bawa tempat nampungannya, ini bisa kita ternak ini. Jadi kalau begini dia setip mati dia. Mudah-mudahan dapat yang Lebih gede lagi. Baru dapat anakannya. Lapar kayaknya dia. Laparan. Au. Aduh, kenapa patil. Hah? Emang seru dan eta mah? Sama. Mantap. Baru dapat satu. Oke, Nih kita coba teman-teman, lagi. kita dapat. Kita coba lagi. Tahu masih ada. Lumayan lah buat tambah-tambah. Oke, kita rilis kan. Apa mau kita ambil ini? Mau kita rilis apa mau kita ambil? Ambil lah, itu Ambil, ada oke. temennya. Oke, siap. Oke. Kita ambil dulu temennya. let the animals
biasa. Guys, kita dapat lagi satu. Pasti anakan predator. Bagus. Terus bongo. Kita coba lagi. Siapa tahu dapat induknya. Tanam gabus saya 6 gitu bilang. Dulu. Itu masih balong. Lumayan lah, dapat segini juga. Tambah Buat makan sore. jong ting Makan sore. buat makan malam. Sekarang udah sore. Tadi nggak sempet ke rekam pas dapatnya. Udah kita pulang dulu. Ya, ekstrim.